Jam 8 kami mulai hotel, jam 12 hanya kawan naik ke atas toh. Tanahnya tanah abang. Mulai malak tapi jalan Muara Tewe. Naik pian hendak ke Muara Tewe itu jam 12 nya sampai. Bayangkan 4 jam mobil kada kau naik. Oh, tundur. Mobil itu sudah 4 kali 4, mun inupan ulun pakai ini kada kau diapa-apai. Itu ditinggal itu di Muara Tewe, gantiin 4 kali 4 double. Oh, sudah mobil rimba, bannya rimba, tatap kada kau naik. Imbah hujan. Ada kisah pian liirnya jalan. Ya Allah, maka hendak ceramah ke Kandangan. Bayangkan pian, mulai Muara Tewe jauh. Malam ke Kandangan ceramah. Jam 10 hanya sampai ke Kandangan hari malam. Uyuh. Sekalian hendak tagulung ke jurang sekali, racap jikir dah kawan. Apa karena kok marem lagi mobilnya set nyet jadi bawanya oleh nang liir tadi parak dah pematian racap dah jikir asyhadu an la ilaha illallah dalam mobil lalu pindah mati. Ngeri jo perjalanan parak memang kemelak tapi uyuh jalannya menjalan Kaltim uyuh benar jauh itu parak lawan Muara Tewe anakannya malak tok. Jalan situ kami bahar ya Allah. Tahu aja pada salah cuman tatap ada bapak juga aja esok kawah aja betubat masih. Itu ngarannya termasuk menipu diri sendiri. Sudah tahu salah tapi tetap dijalankan. Tahu aja tuh pada beigal lawan artis di panggung tuh salah. Beigal apalagi menyawir membuat ke hahalapatan sini sambil bejoget beigal membuat halapatan sini tahu aja pada salah ada apa juga aja isok ada lagi nang ini tahu aja pada salah itu bagian daripada menipu diri sendiri itu bersihi daripada hati gara-gara terlalu asyik main game bisa kuler sekolah gara-gara asik nonton sinetron ibu-ibu bapak-bapak kuler ke majelis gara-gara artinya sibuk dengan perkara-perkara nang menghalangi daripada kita nuntut ilmu seperti urusan ini urusan itu gara-gara urusan itu kita bisa kata ke majelis lagi maka urusan yang demikian singkirkan jadwal majelis tulak ke majelis ada orang bepangantinan sarwan dahulu sawatai karena majelis kita jam 10 sawat aja menyubuh dulu tulak subuh cepat juga majelisnya imbah sumiyung subuh sarwan sawat aja juga mbah orang mangawah mah nyari nyaman lagi panas nasinya sawat aja tuh bisa-bisa pian membagi ini jadwalnya majelis nang ini jadwalnya sarwan ini jadwalnya keundangan ada jadwal nah sudah kita terapkan supaya napa bahasil kita nih menuntut ilmu Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin Sayyidina wa habibina syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan nawbah wa ya ahlan nur amma ba'd faqala al muallif radhiyallahu ta'ala anhu wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa asrarihi fid dunya wal ukhra Al-babu tsani bab yang kedua fi adabil muta'allimi fi nafsihi pada membicarakan adab seorang pelajar dengan dirinya sendiri wa fihi asyaratu anwa'in minal adabi di dalam pembahasan ini ada 10 macam adab seorang pelajar terhadap dirinya sendiri ada 10 jarki Hashim Asy'ari. Al-awwalu yang pertama ayyutahhira qalbahu bahwa ia membersihkan akan hatinya min kulli ghishin daripada tiap-tiap
penipuan, wadanasin dan kekotoran, waghillin dendam, wahasadin dengki, wasu'i aqidatin dan jelek keyakinan atau akidah, wasu'i khuluqin dan jelek akhlak. Liyasluha supaya bagus bidzalika dengan nang demikian itu, liqabulil ilmi untuk menerima ilmu, wa hifdhihi dan menghafal ilmu, wal ittila'i dan meninjau. Ittila' itu meninjau. Apa meninjau itu bahasa kita ya? Mencek bujur-bujur lah modelnya tak. Ala daqaiqi ma'anihi, atas kedalaman makna-makna ilmu, wal fahmi dan memahami, li ghawamidhihi bagi yang tersirat di dalamnya, ghawamidhih yang tersirat di dalam ilmu. Jadi Jarki Haji Hashim Asy'ari, adab seorang pelajar kepada dirinya sendiri itu pertama membersihi hati. Pelajar yang ingin sukses, hatinya wajib bersih. Hatinya wajib bersih. Apa yang dibersihkan daripada hati tersebut? Macam-macam penyakit hati, seperti ghish, penipuan. Bisakah diri kita menipu diri kita seorang? Bisa nipu diri sendiri. Sudah tahu aja pada itu jalan salah, tapi kita tetap aja mahiihakan kehendak, tuh ngarannya menipu diri, termasuk menipu diri. Nyata salah duduk di warung jablay itu, tapi tetap modelnya tetap aja modelnya. Tahu aja pada salah, cuman tetap ada bapak juga aja esok kawah haji betubat masih. Itu ngarannya termasuk menipu diri sendiri. Sudah tahu salah tapi tetap dijalankan. Tahu aja tuh pada beigal lawan artis di panggung tuh salah. Beigal, apalagi menyawir membuat ke hahalapatan sini sambil bejoget, beigal membuat halapatan sini. Tahu aja pada salah, ada apa juga aja isok ada lagi nang ini. Tahu aja pada salah itu bagian daripada menipu diri sendiri. Itu bersihi daripada hati. Seorang pelajar akan bisa berhasil dalam belajarnya kalau ia membuang sifat menipu terhadap diri. Danas dibuang juga, nang rigat-rigat di dalam hati. Ada tageretek hati hendak minta puji, ada tageretek hati hendak minta sanjung, ada tageretek hendak minta nilaiwan manusia. Buang. Itu danas ngarannya, kotor dalam hati. Termasuk ghil, dendam. Seorang pelajar kada boleh bisi sifat dendam. Baik nang belajar di pondok pesantren ataupun nang ketujuh hadir di majelis, kada boleh beisi dendam. Dendam itu bagian daripada sifat tercela. Awalnya dendam, marah dulu, ada sarik, lamanya nyangit, berkelanjutan, akhirnya jadi dendam. Jangan dibiasakan dendam. Adalah Rasulullah mencontohkan dendam. Kada pernah. Nabi itu selalu memaafkan apabila terkait dirinya sendiri. Ya'fu 'anil dzambi idza kana fi haqqihi wa sababih. Nabi memaafkan apabila menyangkut urusan pribadi beliau. Dasuah Nabi itu sarik, ditawak orang pakai batu, santai Nabi. Bayangkan waktu Nabi di kota Taif, masuk ke sana kota Taif, dituntii Rasulullah hendak menyampaikan dakwah di situ, dikira diterima di Taif. Sekalinya bubuhan Taif nih membela kelakuan. Nabi kita datang ditawaki pakai batu sampai betis Nabi itu berdarah-darah. Makanya di Taif itu kalau kita berjalan ke kota Taif ada masjid namanya Masjid Qur.
Di dekat Masjid Qo itu ada batu tempat Nabi berlindung setelah ditawak oleh orang-orang Taif sampai batis Nabi berdarah. Disitulah malaikat menawarkan kepada Nabi kita, ya Rasulullah, kami angkatkankah gunung biarnya matian beritaan. Apa jawaban Nabi? Jangan. Allahumma ghfir liqaumi fa innahum la ya'lamun. Wa fi riwayatin Allahumma hdi liqaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, ampunilah umatku, beri petunjuk umatku karena mereka belum tahu. Kayak itu Nabi. Coba ajakan Nabi itu ada BC dikit aja, model kasal, udah malah katakan situ 5 biji gunung marah menyamatian tambuk sampai ke hintalunya ranai. Jaka kita ditawari malaikat sah dah anu apa bang mau bener ini menyakiti aku terus, katakan malaikatnya gunungnya jaga kita. Tapi ini Rasulullah, Nabi kada pernah mencontohkan dendam kepada kita. Maka seorang pelajar, seorang penuntut ilmu nang hendak berhasil dalam menuntutnya, jauhkan sifat dendam. Jangan ada dendam di antara kita. Bisa bakalahi antara santri, bisa bakalahi antara kekawanan sama majelis, bisa, tapi itu satu matja harus diakurkan lagi, jangan berkepanjangan. Ini kayak apa hendak berhasil nuntut ilmu, dendam besarang di hati, lawan kawan sama majelis berarangutan. Aku ada 7 lalu jawan gitu aja, duduk tatatai asalnya kada sengaja balik sidin tatatai musuh di majelis. Kayak itulah orang nuntut ilmu. Banyak benar nang berdendam-dendam nang kayak itu naudzubillahi min dzalik. Ada nang bahasa sarikan beda majelis, bahasa sarikan saya kompat majelis bahasa sarikan dendam akhirnya model gaya yang kayak apakah ada mengerti juga. Munnya majelis itu berbeda, jangan sampai kita bakalahi. Mun kita nang orang majelis bakalahi, berarti nang kada ka majelis makin nyairan cak bakalahi. Orang ka majelis saja bakalahi, mun nang kada ka majelis makin nyai parah. Mestinya nang ka majelis ini nang memberikan contoh. Jangan behual, jangan berucau. Mun kita berucau, orang nang nyamannya, musuh-musuh kita tertawa terbahak-bahak karena melihat kita behual sesama. Buang di dalam hati hasad, penyakit dengki. Orang nuntut ilmu kada mau berhasil mun dalam hati ada dengki. Dengki ini melihat orang lain dapat nikmat, kasal. Melihat orang lain dapat musibah, himung. Melihat kawan kada naik, tepuk tangan. Melihat kawan juara 1, merangot. Itu orang dengki. Orang dengki nang itu. Buang sifat hasad telah, buang. Dan hasad ini ngarannya dengki ini, himong melihat orang lain dapat musibah, kada katuju melihat orang lain dapat nikmat, dan inya berusaha menghilangkan nikmat orang lain daripada diri orang tersebut. Kayak apa caranya nikmat itu hilang? Kayak itu tak? Kada pedulinya, jalannya haram gak apa, kada peduli. Yang penting orang lain tuh hilang nikmatnya. Jaka berdagang, orang tuh payuan berdagang, dia lalakuninya bececarian, inya banyu gesan menyimbur dagangan orang supaya kada payu lagi, banyu pambanci. Atau dicariakannya tahe, palitakannya tahe itu hakikat tahe siapa ada nangka tujuan tahe. Sawat warung paliti orang tahe pian, mahalimunan mate. Habis banyak dagangan asalnya palitakan orang tahe parai dah. Ada pang bacaannya. Mati jadi hantu juga belum gawina kayak itu. Pitua nang bahari nang kada karuan tampuh nang panyialan. Nah, mau melihat orang berdagang pina naik daun dah, ada sidin belanja. Ila mau imbah nginto belanja, kada lawas. Mati warung orang. Makanya dilarang sidin tuh belanja, kada kawa aku hendak belanja aja sidin. Maulah kita melarang sidin, tapi bila imbah sidin belanja lu mati warung orang.
Ngalih orang dengki ini pian. Orang dengki itu baciri pian, baciri benar. Tapi jangan disambat pang di tengah umum, udah boleh itu karena habis mencangangi muha orang aja pian. Ya orang dengki itu ada cirinya di muha. Bandak orang pandangkian. Orang pandangki itu cirinya ada di muha bandak. Tapi itu udah boleh disambat kena timbul kena maitihi muha kawat dengki ngene jar. Cukup artinya nang mengaji ilmu itu aja nang tahu tah. Nyembah melihat muha orang kayaknya pendangki orang nih. Cirinya ada di muha nang kayak itu. Nah, itu. Mau disambat di tengah umum ini habis bulik kena muha kawan jadi tihi. Wah, kam nih jah. Jaguru tadi mun kayak ini potongan dangki nih jar habis camuh lalu kalahian jadinya bulik majelis. Hasad buang di dalam hati, buang jauh-jauh dibuang. Dan rancak udah dibuliki. Hasad tuh biasanya sama profesinya sama, pejabat sama pada pejabat, orang alim sama pada orang alim, tuan guru sama pada tuan guru, ustad sama pada ustad, nang bahuma sama pada bahuma, nang bisi pabrik sama pada bisi pabrik, bos sama pada bos, calon sama pada calon. Itu tuh mau tuh beda dengkian sehingga menghalalkan segala macam cara yang penting dapat. Mau tak kayak itu tak dengki dalam hati. Orang nang beisi penyakit dengki itu orang nang kada menyadari takdir Tuhan. Andai inya menyadari bujur-bujur takdir Allah, maka orang tersebut pasti kada mau dengki. Napa jiinya tapayo berdagang pada aku, dasar rezekinya kayak apa? Kenapa jiinya tasugih pada aku, rezekinya kayak apa? Maulah beda dengkian. Kada mau nang kayak itu. Mun orang bujur-bujur menyadari, oh ini rezekinya, ini rezekiku, terima kada mau dengki. Buang dengki dari dalam hati. Pokoknya bila bisi penyakit dengki ini pikiran kada nyaman. Kada nyaman. Orang jadi pikirkan mulai bangun guring sampai guring biasa orang aja dipikirkan, isinya di otak tuh orang, apa gunanya mikirkan orang? Dipikirkan pian, apa gunanya mikirkan orang? Nang sugih orang, nang bermobil orang, nang berumah harat orang, nang berbini banyak orang. Nah artinya macam-macam nyaman orang. Kenapa kita mikirkan? Kan bungol ngarannya. Waktu kita tersita hanya untuk memikirkan orang lain, kada pintar gitu. Pikirakan diri seorang, aku nih kayak apa, kayak itu orang. Jangan dengki lah. Orang dengki ini biar seumuran kada mau nyaman pikiran. Dengar orang ganti sepeda motor, naik tensi dah. Dengar orang nukar mobil, hanyar langsung setruk. Dengar si den naik haji bisa 10 beimbai, mati si den. Kayak apa aja bayar 200 juta seikong kali 10 2M mai jasiden mana ngukut duit itu nanti pikirkan mati langsung. Naudzubillahi min dzalik, tersiksa diri gara-gara penyakit dengki. Wasu'i aqidatin, jahat keyakinan itu dibuang juga. Kalau dalam hati ada akidah nang kada baik bagi seorang pelajar, dibuang. Contoh meyakini Tuhan itu bertempat misalnya, di mana tempatnya Tuhan di langit jar. Nah itu salah, akidah yang salah, buang dari dalam hati. Meyakini Tuhan berjisim babanda nang kaya makhluk, salah juga. Tuhan batangan aja, Tuhan bemuha, dilalamunakannya kayak apa muha Tuhan, gila pian mikirkan kayak itu. Su akidah, jahat keyakinan, buang dari dalam hati kita. Wasu'i khuluqin, dan jahat akhlak dibuang juga. Akhlak nang jahat ya keluarnya pasti dari geretek hati nang jahat. Gara-gara geretek hatinya kada baik, keluarlah kelakuan nang kada baik. Ketika seorang pelajar menginginkan inya kawa menerima ilmu, kawa mahapal ilmu,
kawa menyalami sedalam-dalamnya makna-makna ilmu, kawa memahami bujur-bujur apa yang tersirat di dalam ilmu, maka syaratnya hati harus barasih. Hati harus barasih. Biar artinya paribahasa ilmu nan disampaikan guru sedikit, tapi hati orang dibarasih, bisa nang sedikit tuh menjabar begono-gono. Bisa. Saking barasihnya hati itu orang nih. Kawanannya sama mengaji ilmu juga, sama saliteng seangkatan, tapi pemahaman yang Allah berikan kepada nang belajar itu berbeda-beda. Kada sama, berbeda-beda. Nang seikong nih memaham jauh pemahamannya, panjang pemahamannya. Nang seikong nih dangkal, surut, handap pemahamannya. Tergantung kebersihan hati masing-masing. Munnya hati barasih, dasar nyaman menerima ilmu. Mun hati kada barasih, ngalih benar. Nah sampai nang artinya napa na Imam Syafi'i ma'adulan Imam Waqi' ada syakautu ila waqi'in an su'i hifdhi. Sidin ma'adu kepada Imam Waqi' daripada jeleknya hafalan Sidin. Fa arsyadani ila tarkil ma'asi. Maka Imam Waqi' memberikan resep supaya Imam Syafi'i menjauhi maksiat, maksiat zahir maupun maksiat batin, maksiat di awak maupun maksiat di hati. Karena ilmu itu nur, lianna hadzal ilma nurun, karena ini ilmu adalah nur, wa nurullahi la yuhda li'asi. Ilmu Allah itu kada pacang diberikan kepada orang na ahli maksiat, kada pacang diberikan kepada orang ahli maksiat. Amunnya hati kita rigat, Tuhan kada pacang mengandakkan ilmu kepada diri kita, ngalih ilmu Tuhan tidak masuk. Nah jadi yang pertama membersihi hati daripada berbagai macam penyakit hati. As-tsani, yang kedua, ayyuhsinan niyyata fi talabil ilmi. Yang kedua bahwa adab seorang pelajar terhadap dirinya sendiri itu membaguskan niat fi talabil ilmi, dalam menuntut ilmu. Kayak apa contohnya membaguskan niat? Bi an yaqsida, dengan bahwa ia bermaksud bihi, dengan nuntut ilmu itu wajhallahi azza wa jalla, menuntut keridhaan Allah azza wa jalla. Membaguskan niat bagi orang menuntut ilmu. Maapa hadir di majelis, maapa sekolah di pondok, niatnya hendak menuntut keridhaan Allah, hendak menuntut keridhaan Allah. Wal amala bihi, dan berniat hendak mengamalkan ilmu. Perbuatan menuntut ilmu itu sudah perbuatan yang baik, sudah perbuatan yang baik. Tapi kita niatkan supaya kau mengamalkan, karena kita jangan sampai tertipu juga. Nuntut ilmu wara mengamalkannya kada, itu pun kita ada risiko. Nah, ilmu kita kada berbuah mun kada diamalkan. Walaupun hanya sekali kita mengamalkan, itu termasuk mengamalkan. Karena jar ulama kita, idza balaghaka syai'un minal khairi fa'amal bihi walau marratan takun min ahlihi. Apabila sampai kepada engkau suatu kabar tentang kebaikan, amalkanlah walau cuma sekali, niscaya engkau termasuk ahlinya. Belajar ilmu tahajud, bertahajud sekali seumur hidup. Misal kawah aja mengaku suah laikam tahajud, suah sekali. Belajar sembahyang duha, mengamalkan sekali sembahyang duha. Belajar nih misalnya, termasuk juga kita nih ahlinya sembahyang duha ngarannya. Belajar misalnya kitab Hidayatus Salikin, itu kan sembahyang duha versi ayatnya macam-macam. Kita amalkan itu sekali-sekali barang. Ada sembahyang duha ayatnya wasyamsi wadduhaha lawan wal laili idza yaghsha. Ada sembahyang duha ayatnya wasyamsi wadduhaha lawan wadduha. Ada ayatnya kuliah lawan kul huwallah. Kan 3 macam nang dipelajari dalam Hidayatus Salikin. Kita ngaran tahu ilmunya itu amalkan ya sekali-sekali barang.
Kena sisanya mun baduha jo waladhdallin rukuk kada ayat lagi terserah kan nang rukun sembahyang tuh walad Fatihahnya aja surah tuh mungkin membaca inggih kada membaca ada apa tapi mungkin kada membaca rugi dalam sembahyang tuh karena bacaan Quran di dalam sembahyang sebiji huruf pahalanya 100 rasanya rugi mun kita kada ayat Fatihah tuh gin guru banyak kayak sudah hurufnya jar 156 berarti kali 100 15.600 pahala ulun mak orang tuh banyak lagi nyaman tabungan banyak kayak itu 156 Fatihah tuh 156 hurufnya amun maliki yaumiddinnya ma-nya panjang maliki yaumiddin alamun versi orang memakai qiraat atau bacaan ma-nya pendek maliki yaumiddin nah itu 155 hurufnya nah setiap huruf tuh 100 pahalanya dalam sembahyang mun kada bayat asa rugi bang sembahyang berjamaah bayat kita kan imam ada baca kita dengar akan ada aja pahalanya bila jadi imam tuh sasadangnya aja bang jangan terlalu panjang kecuali memang rekomendasi dari Nabi nah kayak subuh Jumat sajadah lawan hal ta'ala al-insan hinum minad dahar ayo hata panjang saya gitu gin kada panjang juga sadang teman panjang tuh Al-Baqarah sampai habis 3 juz jadi imam minek kawannya nanti RCTE tah nang film di RCTE ada nang tak duduk sudah sembahyang ada nang tak guring-guring tuh ada pintar jadi imam ngarannya Idza amma ahadukum falyukhaffif ya Nabi apabila ikam memimpin sembahyang berjamaah ringankanlah karena bisa jadi di belakang ada anak kecil yang sedang nangis ada orang tua nang kada kuat lagi ada orang garing ada orang hendak buang hajat dan lain-lain maka sadang-sadang bila jadi imam jangan mengancang kehendak seorang sasadangnya sadang tuh pulang bukan berarti terlalu handap nih inna ataina langganan jangan jupang nah kayak itu wadduha kah alam nasyrah kah nanti sadang lah ini mentang-mentang artinya disuruh ringan hingga ina ataina aku tahu dia karena kan beli sini imam pasti ina ataina tahuan karena kan dah muha ina ataina jangan juga nang kayak itu tuh artinya di sesadangnya carilah nang tambah panjang misalnya maghrib ya oke lah inna ataina qul huwallah mun isya diperpanjangi sedikit wadduha alam nasyrahkah wattini wazaitun inna anzalnakah nah itu ada aja tersadang yasin kah tapi sedikit aja 10 ayat rokok kayak itu Yasin Allahu Akbar bungol aja kawan bersawat tuntong baca Fatihah kawan Yasin Allahu Akbar ya Allah apa toh merongkop bau enggak niat dibagusakan satu menuntut ilmu menuntut keridhaan Allah hendak mengamalkan ilmu nah itu niatnya wa ihya asy-syari'ati dan niat nuntut ilmu itu untuk menghidupkan syariat karena syariat kita ini bisa redup bisa mati juga mun kadedena menggawinya contoh misalnya sakampungan kadede nang pahamnya ilmu agama di kampung tuh misalnya rumahnya ada 30 kakak 30 kepala keluarga sarumah tuh ada beempat misal pasti beempat sarumah kali 30 berarti orangnya di situ cuma berapa 120 ikong kampung ini halus 120 tuh bungol berataan ilmu agama lalu kita nih tak pikir hendak nuntut ilmu sekolah pondok kemanakah tulak atau hadir majelis rutinan di manakah tulak niat kita apa ihya asy-syariah menghidupkan syariat mun kada kita nang bergerak siapa lagi kita nang bergerak nuntut ilmu lalu kita tularkan ilmu tadi di benua kita sudah kita nih faham nuntut ilmu agama karena di kampung kita mengajar di kampung kita nah itulah dulu program Sultanul Qulub Al-Habib Mundir bin Fuad Al-Musawa
Ketika Habib Mundir itu sudah mendekati akhir hayatnya, beliau menyempatkan diri untuk masuk ke daerah Papua. Masuk ke Papua Sidin. Itu rame kisahnya biar. Waktu Sidin masuk ke Papua tuh. Lapah masuk ke Papua. Pakai mobil yang sudah 4x4 double itu ya tetap uyuh. Karena lunau, jalannya di sana lunau. Ngerti lah lunau. Lunau, lulok. Nah, lunau. Wah kada kisah tuh bang. Kami suahai juga jalan lulok nang kayak itu. Jam 8 kami mulai hotel, jam 12 hanyar kawan naik ke atas tuh. Tanahnya tanah abang. Mulai malak tapi jalan Muharatewe. Naik pian hendak ke Muharatewe itu jam 12 nyar sampai. Bayangkan 4 jam mobil kada kau naik. Oh, tundur. Mobil itu sudah 4x4, mun inupan ulun pakai ini kada kau diapa-apai. Itu ditinggal itu di Muharatewe, gantiin 4x4 double. Oh, sudah mobil rimba, bannya rimba, tatap kada kau naik. Imbah hujan. Ada kisah pian liirnya jalan. Ya Allah, maka hendak cara mah kakandangan. Bayangkan pian, mulai Muharatewe jauh. Malam kakandangan cara mah. Jam 10 hanya sampai kakandangan hari malam. Uyuh. Sekalian hendak tagulung ke jurang sekali, racap jikir dah kawan. Apa? Karena kau marem lagi mobilnya set nyet jadi bawanya oleh nang liir tadi. Parak dah pematian. Racap dah jikir. Asyhadu an la ilaha illallah dalam mobil. Lalu pindah mati. Ngeri jo perjalanan. Parak memang kemelak tapi uyuh jalannya. Menjalan Kaltim uyuh benar jauh. Itu parak lawan Muharatewe anakannya malak tok. Jalan situ kami bahar ya Allah. Nah Habib Mundir nih bisi program masuk ke Papua. Berapa hari Sidin diam di Papua, alhamdulillah dakwah Sidin diterima oleh kepala suku. Kepala suku mau masuk Islam. Habib nih mikirakan, ini kampung orang berilmunya hampir kadeda. Kalau aku kada berpikir ini kampung imbah aku masuki ke sini, ku tinggalkan bulik bisa camuh pulang. Di mana akal Sidin? Akal Sidin kakanakan nang di Papua diangkut ke Jakarta. Minta izin dengan orang tuanya, anak-anak pian kami angkut ke Jakarta, kami ongkosi, kami didik sampai inya mampu untuk mengemban amanah dakwah dibulikakan ke Papua. Makanya pian bisa kalau melihat bahari di TV One. Di TV One itu ada Damai Indonesiaku tiap hari Ahad. Tuh Habib Mundir rancak mesi bila tas sorot kamera nang di muka itu anak-anak Papua hirang-hirang di muka dudukan. Nah itu anak-anak Papua bawaan Sidin dididik sampai sudah mereka mengerti, dilajari risalatul muawanah, dilajari risalatul jamiah, dilajari ilmu macam-macam, faham dasar-dasar ilmu agama, hanyar dikirim ke Papua pulang. Itu nama melanjutkan dakwah. Amun kada ka itu pian syariat ini bisa mati, kada hidup lagi, bisa mati syariat. Pernah Habib Mundir itu bercerita, Sidin ini antara taguring lawan kada dalam mobil. Ternyata ada yang menghiau. Ini rohaniyah Sidin lah, kita kada sampai nang kayak itu, rohaniyah Sidin. Habib Mundir kirimi pang ulun bacaan ini. Mau ucapakan salam Sidin. Aku di sini nah makom. Siapa pian? Aku nih Fulan bin Fulan. Habib Fulan bin Fulan. Singgah aja Sidin. Mana supir kan? Diam Sidin. Aku nih tadi dapat suara bepandah aku di sini. Cangangi Sidin kahiga situ hutan wara. Tidak ada manusianya. Jasidin aku memperkirakan di sini nih bahari suah masuk pendakwah suah masuk ke Papua dari kalangan habaib. Tapi wafat meninggal dunia ada di tengah hutan situ makomnya. Dan itu tidak diketahui oleh orang-orang. Nangis Sidin waktu masuk ke Papua. Kenapa nangisnya? Karena Sidin waktu masuk itu tatamu bibinian kerudung hirang,
bebaju hirang. Assalamualaikum Jersidin, mulai di mobil. Mau ikut? Tidak usah, jarnya. Saya jalan kaki aja. Jadi ini tadi dijawabi salam, diucapi salam, kada menjawab. Apa aja sih bibi ini muslimah kah kada kah? Sekali disilip ke muka harau. Palang simpang 4. Nah, kayak itu. Biarawati masuk ke situ. Nangis Habib Mundir. Kenapa? Aku lambat masuk ke sini dahulu orang. Itu Sidin. Bujur kayak itulah. Masya Allah, luar biasa benar. Nah, dipikirkan Sidin supaya syariat itu hidup nang kayak apa? Pikirkan Sidin. Pian jangan mengira majelis Rasulullah itu banyak nang kayak itu manusianya mulai bahari. Ada kayak itu. Beribu-ribu, puluhan ribu manusianya nah hadir waktu pengajian Sidin. Kada itu bahari mulai orang puluhan, bertambah jadi ratusan, sampai ribuan, sampai puluhan ribu. Kayak itu bahari lapah juga Sidin. Mendidik tuh lapah demi apa? Ihya asy-syariah, menghidupkan syariat. Nah, jadi kita nuntut ilmu niat menghidupkan syariat. Wa tanwira qalbihi, dan niat menerangi hati. Nuntut ilmu tuh berniat supaya hati tarang. Mun kada kita nuntut ilmu, hati kita bisa kadep. 3 hari jari Imam Ghazali, hati kita ini tidak tersentuh dengan ilmu, maka hati itu mati. 3 hari, apalagi umuran kada suah nuntut ilmu, kadep lalu. Ya nang bila urusan bakal lahi pak iyanya. Bila urusan mengeruyuk orang pak iyanya. Bila urusan bahual di kampung pak iyanya. Napa mau hati kadep? Coba hati dibawa nuntut ilmu supaya tarang, supaya tahu juga toh talingani beluang. Ada juga luang talingani hawas. Ada jeneng beluang tapi bangang. Ada juga ini supaya hawas talingani bawa nuntut ilmu. Supaya hati kita tuh tarang. Wa tahliyata batinihi, kemudian niat nuntut ilmu itu tahliyah, menghiasi batinihi, menghiasi batin. Wa taqarruba minallahi ta'ala, dan niat mendekatkan diri kepada Allah Ta'ala. Niat nuntut ilmu apa? Supaya parak lawan Tuhan. Di apa jalannya para wan Tuhan? Karena ilmu itu kada mungkin ada mun kada Tuhan na memberi. Ilmu itu sifatnya Tuhan. Saat kita mengambil ilmu berarti kita mengambil bahagian daripada Allah supaya kita dekat dengan Allah. Dan Allah pun mensyaratkan beribadat kada diterima, kada sah munnya kada disertai dengan ilmu. Maka kita nuntut ilmu supaya tambah dekat dengan Allah. Wala yaqsida bihi al-aghrad dunyawiyata, dan tidaklah berniat dengan nuntut ilmu itu al-aghrad dunyawiyah, tujuan-tujuan duniawi. Nuntut ilmu jangan berniat tujuan dunia. Kayak apa contoh tujuan dunia? Min tahsilir riyasati, seperti hendak menghasilkan kepemimpinan supaya dapat kursi. Apa aja orang nuntut ilmu supaya dapat kursi. Rajin-rajin kada bisa hadir, sudah hendak pemilihan jongol di majelis. Karena tuntong pemilihan parai pulang, kada ada hadir pulang. Hendak apa? Niatnya hadir apa? Hendak dapat kursi. Nah, tapi kita mau melihat orang hadir jangan sangka jahat kayak itu dulu lah. Kita kada tahu isi hati orang. Kalau kok dasar inya tabuka hati hendak nuntut ilmu pas bertepatan dengan inya mencalon. Jangan sangka jahat dulu. Tapi kena ketahuan nang mana artinya tulus niatnya lawan kada. Ketahuan aja. Bila sudah ada untingan rajin memaraki. Bila sudah jadi ranai. Nah, itu bedanya pilkabi wan pilkada. Pilkada itu bila jadi kada ingat. Sedangkan pilkabi bila kada ingat jadi. Itu tak.
ada apa-apa hendak hadir majelis bagus saja, tapi mun kawatunang istiqomahnya pang dapat kedudukan, ada nanti unting supaya jadi pemimpin, dapat kepemimpinan. Maaf aja nuntut ilmu supaya kena di kampung nyaman jadi imam terus. Kayak itulah niatnya. Hendak berebut tuha. Berebut tuha itu penyakit hati. Bila orang kada munjuki mikrofon merangot muha. Itu ngarannya hubbur riyasah, cinta kedudukan, cinta kepemimpinan. Orang kada munjuki mikrofon sing nyamanan kada lapah. Iyalah banyak aja guru-guru nang lain. Guru nang lain mimpin yasin, tahlil, doanya. Seorang berendai jemaah minakan sing nyamanan. Kada lapah. Ini mun orang kada munjuki mikrofon merangot. Aku jadi di mun saruan kok kada lagi artinya. Mana kada hirani juga, kada mihirani juga aku aja. Hon kayak itu. Iya nang guru saikong jo manguloh. Mulai nang tahlilnya, paidu hawalnya kada meningau-ningau ke kawan. Orang tuh dititingau kawan ada di higa. Dibagi-bagi pang kayak itu nah seorang mimpinkan yasin kawan tahlilnya kena kawan seikong doa hawalnya kawan seikong doa salamatnya himong beretaan ini kada pang biar aja aku mangkopnya beretaan apa ada seikong nih hati pemanasan juga lalu kada zamannya sidin tak ada tunggalkan sidin ngucap mikrofon situ kada bagus juga nah kakak ini berebut tuha ngarannya hubbur riyasah penyakit hati ini cinta kepemimpinan. Bila ditunjuk orang jadi apakah jadi imam kah, pimpin tahlil kah atau apakah himong. Bila orang kada tunjuk orang-orang ngot aja tuh muha. Jangan nangka itu. Orang kada menunjuk syukur. Nyala kawa berenai. Kada banyak beban awak. Guru jar pian hakonkah jadi imam haja kada mahutbah kada apa-apa itu sarah hendak di apa ka mahutbah haja kah kada jadi imam kada apa-apa santai aja kada merangot jusidin bila mahutbah tuh wan imamnya kada aja panitia kita berbagi aja supaya rata seminggu tuh dasar berbagi nang kayak itu tarima aja kada usah gini protes ulun kada disuruh orang mahutbah saking himungan ya lo kada lapah mikirakan nang disampaikan menulis kademine mun membaca di buku kepanjangan ini muharbah na setengah jam nyar tuntong ulun kada bisa muharbah tu lawas mun jumahat tu paling lawas 2 khutbah 10 menit selesai kada bisa ulun bala lawas nang dengarkan kada tapi bujur juga melihat je muhanya pina ada nah nang kayak ini ada model gaya nama hayal aja jadi nah intinya aja bila muharbah atau apalagi bila musim katam orang jamur bani harinya muro gerugum pulang guntur itu kada nyaman lagi dah hendak bala lawas sembahyang gen mun kawa paksa aina ataina kul huwallah napang nang di belakang ni macam-macam imam kada paham jam sudah turun pada masjid tahu je pada ari guntur tatap sabihis lawan hal ata mengaras je aku maka bini mah nang diampar tadi bilang beratus-ratus balik biniku menyimpuni gerunum turun pada masjid orang sangka baik aja mun imam baca sabihis itu insyaallah panas arinya orang itu ini sangka jahat lalu nah makanya kita tuh bisa lah menjaga nang kayak itu tah jadi jangan sampai hubur riyasah cinta kepemimpinan waljah termasuk tujuan dunia hendak mendapatkan pangkat maaf ikam menuntut ilmu supaya berpangkat supaya dihiau orang kina kiai supaya dihiau orang ustad supaya dihiau orang tuan guru cinta pangkat bila orang kada menghiau guru kada menyahote si amat jarang kada menyahote guru amat jar ini ngarannya jah karena pangkat ada ketujuh benar wan pangkatnya ya Allah jangan gitu wal mal tujuan hendak dapat harta menakun nuntut ilmu kena nyaman sugih menakun nuntut ilmu kena nyaman amplok baparakan
Kayak itulah niat nuntut ilmu. Salah. Amplok baparak tuh buah. Dusah diniati. Dusah diniati. Niat kita nuntut ilmu bujur-bujur, masalah dunianya baparak sorangan. Jangan dipikirkan kayak itu. Ini tujuannya mal. Apalagi kita dengar di majelis orang berbagi duit, langsung hadir. Pengumuman majelis hari ini berbagi duit 50.000 seikong. Hebat. Sekalinya minggu dudi, kada ada lagi negara pengumuman. Separuh orangnya hilang. Oh berarti apa? Tujuan inya hadir ke situ hendak dapat duit. Nah makanya nyaman tuh na ikhlasnya aja sudah. Na ikhlasnya. Makanan gak ada diberi, banyu gak ada diberi, hendak banyu nukar. Ayo nih mentes keikhlasan pian nih sejujurnya. Bujur juga orang nuntut ilmu tuh bermodal. Udah mau pang hendak gratisan terus nuntut ilmu. Masuk surga tuh jangan mengharap gratisan. Bermodal, nuntut ilmu tuh bermodal. Tulak ke sini ada bensin, tulak ke sini ada pertamak nanti dipakai, ada pertalit, duit dah. Ada na umpat artinya bermobil, bayar 2.000 seorang, modal tulak ke majelis. Jangan mengharap gratisan terus pian. Sarabanya nang kita keluarkan itulah nang sangat manfaat untuk diri kita. Banyu pulang dijuali orang, sampai ke majelis ini banyu dijuali 5.000 sebutul. Di warung 2.000 aja, di sini 5.000 orang juali. Mah ada apa-apa, bamodal gesan nuntut ilmu, duitnya dipakai gesan apa? Kemaslahatan majelis juga, dijuali hintalo pulang. Maka bila nukar hintalo kada kawa kadawan banyu kabung kelenden kawan. Menukar hintalo wara. Mau kada mau, sapaket nukar 10.000. Modal gesan nuntut ilmu. Nah, jadi bujurakan niat, jangan sampai nuntut ilmu tujuannya karena harta. Wa mubahatil aqrani, dan niat mengalahkan al aqran, kawan-kawan kawan-kawan saingannya. Al aqran ini kan kawan-kawan yang dianggapnya saingan. Mapa ikam nuntut ilmu supaya kawa menaklukkan kekawanan. Kekawanan tuh mengajinya hingga kitab anuja. Aku harus naik lagi supaya aku kawa mengalahkan inya. Itu niat salah. Karena niatnya hendak mengalahkan orang lain. Apalagi niat hendak mengalahkan tuan guru di kampung, itu makin salah lagi. Bahja guru di kampung tuh paling mengaji kitab fikih sako hingga Fathul Muin. Ada lagi nama ngaji nang ke atas sana. Aku nih kena sampai ku kaji. Sampai na artinya kitab fikih nang kono kandol apa nang ada lagi nang kandal tuh apa tak apa nang madhab tuh apa syarah muhadzab. Aku kaji jo muhadzab kena jar. Tujuannya apa? Sekira guru di kampung tuh kada bakutik lagi. Jadi bila orang sidin kada payo lagi, orang tunggal mau undang aku. Wah niat kayak itu salah, niat nuntut ilmu nang kayak itu. Wa ta'dhiman nasi wa ta'dhimin nasi, dan niat minta muliakan lawan manusia. Wa ta'dhimin nasi lahu, niat minta muliakan lawan manusia. Mun aku nih nuntut ilmu kena aku nih dihormati orang. Mun aku nih nuntut ilmu kena orang mau cium tanganku fotokopi bolak-balik. No cok bolak-balik orang. Dia tahu tangan tasilahu. No bolak-balik orang mencium lah. Wah himbong benar nang kayak itu tuh tujuannya ta'dhimin nasilahu, supaya manusia menghormati lawan inya. Itu niat-niat nang salah. Wa nahwi dzalik, dan seumpama nang demikian itu. Sikit kena sauting lagi. Asalisu yang ketiga, ayyubadira bitahsilil ilmi syababahu wa awqata umrihi. Yang ketiga, adab seorang pelajar terhadap dirinya itu bahwa ia bersegera
ayyubadira bahwa ia bersegera bitahsilil ilmi dengan menghasilkan ilmu syababahu pada waktu muda, bertekad bulat dalam hati, pasang tujuan niat dalam hati, sekira-kira lagi anom sudah dapat ilmu, lakas dapat ilmu, lagi anom tuh sudah. Wa awqata umrihi, dan sisa-sisa umurnya bersegera kita mendapatkan ilmu, lagi anom nih kita lakas-lakas nuntut ilmu. Sisa-sisa umur kita berikutnya lakas-lakas kita nuntut ilmu. Jangan disia-siakan waktu, tampulu umur masih ada, nan tuha-tuha kayak itu juga, tampulu umur masih ada, tampulu hidup, nang ma'aawar kada tapi ada lagi juga kalau wahine anak babinian, anak balakian, sudah cucu, sudah jalan, pahumaan hudah jua mangataman han, tapi kada tapi jua jar barang ulun ada aja dapat baras hanyar jua sudah dianjir semalam ada guru jam bari baras hanyar ya tahun di mangguruh nih hari ini adakah orang bari baras hanyar nya baras hanyar ngaran hanyar tuh nyaman kalau biasanya leh. Ada baris anjir, ada semalam orang bari ulun bagi-bagi ya, ulun dah ndak jo mangoloh, ulun bagi-bagi ya di sana juga ada mamarinaan datang ulun bari ada kuitan nak marasai juga bagi-bagi itu bang. Nya ada orang bari hari ini alhamdulillah, nya kadada bersabarlah. Ada ngilah lah kada bari ada ngilah. Begaya aja lah begaya. Timbul kena beritaan manyangwe habis sama ada muat mobil pulang. Nah, tak kada juga begayaan aja Pak. Tampulu umur masih ada, nang anom-anom cangkali nuntut ilmu. Nih pas saja nah halus-halus nih sudah sekolahan di sini. Kina tuntong di sini melanjutkan ke mana ikam hendak. Nang tuha-tuha mahadiri majelis, di mana ada majelis mingguan hadiri, majelis bulanan hadiri, ada acaraan apa hadiri, ambil manfaat dalam acara-acara tersebut. Niat nuntut ilmu dalam sisa-sisa umur kita. Di dalam hadis disebutkan orang nang niat nuntut ilmu apabila inya mati maka matinya mati syahid. Pasang niat pian nan tuha-tuha nih, pasang niat bujur-bujur aku sampai kamati kada putus nuntut ilmu. Mati pian diranjang mati syahid, kada perlu berperang, kada perlu apa, mati syahid. Nah itu untung akhir zaman ini banyak umat Nabi yang mati syahidnya di atas tilam, kadang mati syahidnya di medan perang. Wala yaghtarra bi khada'it taswifi wat ta'mili, dan bahwa ia tidak tertipu bi khada'it taswif dengan menunda-nunda belajar, wat ta'mil dan berangan-angan. Jadi seorang pelajar itu jangan sampai tertipu. Kayak apa tak tipunya seorang pelajar? Menunda-nunda belajar kainagin, mahapal gini kainagin, belajar nang ini kainagin, itu tipuan. Termasuk nan tuha-tuha gitu juga kaina aja gin. Aku kena mahadang awak pina sehat hanyar ke majelis. Padahal kawai kawarong. Tapi majelis itu sanggup. Itu tak tipu ngarannya. Jangan ditunda-tunda kalau ko Israel datang bakajut. Wa ta'mil, hindari jua berangan-angan. Jangan jadi pelajar tuh berangan-angan. Aku nih biar belajar yang sedikit gin kayak Khalil, kayak Abbas Cangaan Banyuwangi. Biar belajar sedikit gin leh, mun jatuhan alim alimai, juga mahayal. Nah kita jangan umpatan nang kayak itu. Sidin tuh orang khusus, sedangkan kita nih orang umum. Orang umum nih innamal ilmu bitta'allum, hanya saja ilmu bisa didapat mun belajar. Mun kada belajar buntet juga. Kiai Abbas Cangaan itu orang pilihan, murid Kiai Khalil Bangkalan. Murid Kiai Khalil waktu masuk ke pondoknya Kiai Khalil, Kiai Abbas ini cuma disuruh ujar Kiai Khalil, ikam jangan empat belajar.
tugas ikam menunggui pohon manggaku itu aja. Bilajar ko ampeh nyar ampeh hai masih ya lawan kiai maase siden duduk bawah pohon mangga. Bila ada daun gugur pilih mangganya masak kaduanin jurak. Coba aja ke santri kita tuh disuruh kira kok guru DJ melihat ya buahnya banyak juga DJ tahu hilang pada seigi. Sidin dewan nih jujur wan paguruan duduk di buah pohon mangga. Orang belajaran di kelas sidin kada duduk. Pas belajaran sudah beberapa hari kiai ini keingatan. Aina Abbas ya kiai. Mana Abbas? Mana iwan santri yang lain? Mana Abbas? Orang Madura. Abbas yai di bawah pohon mangga. Panggil Abbas di sini. Panggil Abbas. Bas, hari ini kamu ikut belajar ya? Nggih yai. Belajar Abbas. Apa pelajaran pertama? Ilmu tasrif. Mulai kalimat fa'ala. Fa'ala artinya ia telah memperbuat. Yaf'ilu, ia sedang atau akan memperbuat. Terus sampai kepada fi'il amar. If'il, perbuatlah oleh kamu hai laki-laki. Kita ganti ya Bas, ganti lagi. Nasara yansuru nasran fahuwa nasirun wa dhaka mansurun unsur la tansur mansarun mansarun minsarun. Dilajari oleh kiainya. Nasara maknanya ini, yansuru maknanya ini. Pas kepada kata yang ketiga roja'a. Roja'a artinya ia telah pulang. Yarji'u ia akan atau sedang pulang. Pas sampai fi'il amar irji' pulang kamu. Bas jika Khalil pulang kamu sekarang juga. Langsung disuruh bulik. Pulang kiai? Iya, pulang sekarang juga. Bulik Abbas ke Banyuwangi. Mulai Bangkalan bulik ke Banyuwangi. Sekali bulik ke Banyuwangi bisi pesantren. Kawa ma'ajar Sahih Bukhari, kawa ma'ajar Ihya, bisi pondok ribuan santrinya. Tanpa ada belajar sedikit pun. Belajar Ihya kada suah, belajar Bukhari kada suah, belajar apa-apa kada suah, cuma belajar fa'ala nasara raja'a sampai irji' suruh kiai bulik. Kada ada lagi belajar napa-napa, ilmunya laduni. Langsung alim Abbas, jadi ulama besar sampai wahini pesantrennya ribuan santrinya. Gurunya kada belajar, cuma fa'ala nasara raja'a. Jangan dituruti lain kelas kita gini. Kita nuruti sidin bungol juga kada tahu dia apa-apa. Sidin ibah irja suruh kiainya bulik langsung alim. Ilmu transfer dari gurunya. Kayak itu kita ada dia coba bang. Ada lah kita ada kawan kita tahu. Sama Habib Novel di Solo tuh bahari masya Allah lah waktu sekolah di Dalwa itu sidin cuma 6 bulan. Di Dalwa itu cuma 6 bulan. Zaman Abuya Habib Hasan Baharun masih hidup. Itu. Novel irja walakal barokah. Novel pulang kamu sekarang, kamu sudah berkah. Bulek sidin ke Benua, masya Allah. Habib Novel bin Muhammad ala Idrus nang di Solo. Alim sidin masya Allah. 6 bulan jadi Dalwa baharilah. Itu masya Allah benar. Kita 6 bulan dan apa-apanya belum 6 bulan. Tahu masalah basuh bekami wan budu. Sidin sudah 6 bulan masya Allah benar. Itu orang-orang bahari itulah. Itu hatinya berasih pulang itu. Nah cuma maksudnya ulun tadi jangan mahayal jadi nangka itu orang khusus. Kayak kita ini orang yang orang awam. Jadi ambil jalan nang umum juga kayak itu. Nah innamal ilmu bit ta'allum. Fa inna kulla sa'atin karena bahwasanya tiap-tiap waktu tamurru min umrihi yang berlalu daripada umurnya la badalalaha tidak ada ganti baginya. Wala iwadha anha dan tidak bisa ditukar daripadanya. Waktu itu bila sudah berlalu gantiannya ada lagi. Bila sudah waktu itu berlalu kawala ditukar-tukar lagi kada kawala. Detik ini pang sudah detik ini. Detik berikutnya lain pulang kisahnya. Nah detik ini kita isi dengan majelis ilmu.
Karena lepas daripada ini lain pulang kisahnya. Ilmu itu bila sudah berlalu kada kawa tabulik lagi. Sugih kayak apapun kada kawa manukari ilmu, kada kawa manukari waktu. Mun manukar jam kawa. Makanya jar ulama Mesir napa? Al malu yashtari sa'ah wala yashtari zaman. Harta itu bisa manukar jam. Jam kayak apa jalarangnya bisa nya manukari, tapi kada kawa manukari waktu. Sugih kayak apapun kada kawa manukari waktu, kada kawa. Waktu itu bila sudah berlalu ya sudah berlalu jadinya. Wa an yaqta'a ma qadara alaihi, kemudian bahwa ia memutus ma qadara alaihi, apa yang ia mampu atasnya. Apa nan diputus? Minal alaiqis syaghilah. Al alaiqis syaghilah maknanya urusan-urusan yang menyibukkan diri. Jadi santri, jadi penuntut ilmu, buang urusan-urusan yang menyibukkan diri. Apa yang menyibukkan diri contohnya? Main game, ML, ayo. Itu al-alaikis syaghilah itu ngarannya. Bila nuntut ilmu itu sudah alaikis syaghilah nih buang semampu kita. Amun gasan hiburan guru kada apa-apa, hiburan tuh sesekali. Mulai subuh sampai kamarian mahapal belajaran, malam ada refreshingnya. Sesekali sesekali jangan kayak itu. Tadi ada orang Bandung tiap malam. Nah, to ala-alaikus syaghilah ngarannya. Wal awaiqil mani'ah, dan buang jua nang awaiq al mani'ah, perkara-perkara yang menghalangi. Antamamit talab, daripada kesempurnaan menuntut ilmu. Apa nama halangi kita? Jangan digawe rahatan sekolah bapacaran, jangan digawe, karena itu menghalangi ngarannya. Hendak kawin ranai, asal kawa beisi pedoman, mun aku kawin tetap sekolah kayak itu. Munnya kawin parai sekolah, ampe sekolah jangan kawin dulu, tamatakan sekolah hanya kawin. Ulun bahari naik kelas 2 aliyah kawin dah. Tapi ulun sudah bertekad bulat, ulun kawin tetap sekolah sampai tamat perpisahan ulun bawa anak. Nah kayak itu bahari, hendak nuruti maraha. Wa badlil ijtihadi, dan pengorbanan yang bersungguh-sungguh. Nama halangi pacang pengorbanan kita nih, buang nama halanginya. Wa quwwatil jiddi, dan kekuatan kesungguhan kita fit tahsil, pada menghasilkan ilmu. Kenapa harus dibuang tadi nang urusan yang merepotkan, perkara-perkara yang menghalangi? Kenapa harus dibuang itu dalam hal menuntut ilmu? Fa innaha qawati'u tariqit ta'allumi, bahwasanya itu adalah pemutus proses belajar ilmu. Nah demikian itu bisa memutus proses belajar. Gara-gara terlalu asyik main game bisa kuliah sekolah. Gara-gara asik nonton sinetron, ibu-ibu, bapak-bapak kuliah ke majelis. Gara-gara artinya sibuk dengan perkara-perkara nang menghalangi daripada kita nuntut ilmu, seperti urusan ini, urusan itu. Gara-gara urusan itu kita bisa kada ke majelis lagi. Maka urusan nang demikian singkirkan. Jadwal majelis, tulak ke majelis. Ada orang bepangantinan saruan dahulu sawatai, karena majelis kita jam 10. Sawat aja menyubuh dulu tulak. Subuh cepat juga majelisnya, imbah semua yang subuh saruan. Sawat aja juga. Imbah orang mangawah mah nyari nyaman lagi panas nasinya. Sawat aja tuh bisa-bisa pian membagi. Ini jadwalnya majelis, nang ini jadwalnya saruan, ini jadwalnya keundangan. Ada jadwal yang sudah kita terapkan supaya napa? Bahasil kita nih menuntut ilmu. Nah gan situ gan selanjutnya kena ar-rabi' ayyaqna'a min kuti wal libas. Kita sambung pada pengajian bulan yang akan datang. Minta ridho, minta halal, minta maaf, ada salah, ada khilaf, mudahan hadir barataan panjang umur, sehat walafiat, diluaskan rezeki nang halal, kada lapah mencarinya,
qabul barataan hajat nang mana tahutang mudahan lakas lunas, nang mana garing mudahan lakas ampih, nang mana belum kawin lakas kawin, nang mana belum beranak lakas bisi anak, nang sudah bisi anak anaknya paasian, solehin solehat kita barataan hidup berberkat, selamat bahagia sukses dunia sampai akhirat, hidup beriman wafat membawa iman masuk surga bighairi hisab, takumpul lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala hadhihi niyyah wa likulli niyatin salihah wa ila hadratin nabi. Al-Fatihah. Tahan dulu, bro.